Ma anv eo Hilda Jeanne-Marie Fuez, Fuez, P-H-U-E-Z. Ha me zo ganet en Ploulec'h da en 19 oh je sais plus 40. Nanteg. Nanteg, 1940. Nanteg, Nanteg daou-ugent. Daou-ugent. Bon, fet a doulle ha 'meus ket kuitaet du tout ma barrouz, Ploulec'h. Ha goude hent da skol 'vel tout ar vugale hag ha goude on bet e skol e Lannuon. Sell aze. Met n'eo ket n'eo ket se eo ma c'hoant da gontañ deoc'h. Ar pezh a vo aet ganin eo me 'oa labouret en Pariz. Ha evit dont dont en vakañs fidadoull em eus on deuet ti ma mamm lec'h ma abitud da dont gant ma gwaz. Ha ma ha ma mamm a oa trist un tamm hag e lâre din n'ouzout ket petra zo arriet ganin maintenant. Petra daou baotr a zo tremenet anv amañ hag a deus lâret din bon ret eo deoc'h reiñ ober ur signatur war un tamm paper. Ha petra? Ya, kar en-kichen a vo savet un all un all élevage de poules, evit sevel yer. Ah bon? Ha fidadoul eme, pa 'm eus klevet se, fidadoul ne oan ket kontant du tout. Kar bezañ 'deva dija unan. Ha pa welen penaos a oa gwelet e oan vil, lous, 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 na n'ouzen ket netra d'hor voulailhiñ. Ha bon, am eus lâret d'ho mamm, ha bremañ 'vo daou neuze. Ha n'on ket d'accord, mamm, n'on ket n'on ket d'accord gant se hein. Kar gwelet a rez penaos hin, hin lous, leun a geien, a c'hwezh fall, hag enfin, 'oa ket du tout propr. Me na n'houllan ket gwelet an daou daou wech an elvaj-se hañ. Ah bon? Ya met me 'meus signet bremañ, signet 'meus ma paper. Tant pis. Met me emaon na n'houllan ket se hag c'hoant da da lâret da tout an dud hag a zo sañset dezhe mont e Reunion e E comment e Ti-kêr? En ti-kêr, en ti-kêr. Dont dilun, peogwir en dilun, dont tout dilun hag am eus expliket dezhe penaos mont met papor papor dour douar da werzhañ. Ma veze en e-kichen hor douar ne dalveo mann ebet ken. Hag an dud a nevoa ket gwelet hag 20 perzh, 20 den a oa a veva signet. 20. Ale, me diouzhtu c'han ma wetur hag anvean renet tout. Hag oet da explikiñ un tamm para para oa d'ober. Lâret 'm eus dezhe da doull emañ ret dezhe annuliñ Ur signatur n'eo ket mat du tout. Dilun, pa eont d'an ti-kêr, a vo an maer aze, kont de Belizal, kont de Belizal e anv, hag a vo tout ar re zo e sevel an elvaj, an elvaj. Ar re vourriz al loened, ar re a vourriz da debriñ kwa hein. Ha tout an dud oa hein. Ur bern tud peogwir an dud a soñje dezhi a soñje dezhe met para para zo c'hei en ti-kêr para un bennak zo e ti-ni pe para kement a dud a oa. Bon an dud kaje an ti-kêr na oa ket bras a-walc'h evit resev tout an dud. E Hag ar maer oa hag am eus prezantet ma zad da maer Blanc-Nabarra oa kement kement a dud. Ha eñ ne oa komprenet kar eñ a leva ivez a-raok en elvaj a live yer ivez. Met aretet ivez hag a gomprene a-walc'h para a oan expliket. E An dud a hag am eus goulennet gant ar maer evit eñ aksepte gwelet an dud dont da welet anezhañ evit tennañ ar sinatur. Ha me a lâr din ya, n'importe ne forzh pet den bet tout an dud deus zo autorizet da dont da da annuliñ o zignatur. O zignatur. Bon. Alors me 'gomañs ma hent, me oa hent e vont ha tout an dud a deus a deue. An dud a ni a zo a labour a di a oa e sevel an elvaj an elvaj na oant ket kontet du tout hein. Bon, tremenet eo hag 'ma lâret me c'hall a gad me da welet ah n'az peus ket a droed, n'az peus ket a droed, n'az peus ket a droed, petra 'm eus ket a droed? Ge, droed am eus 'mo-me kar tout a zo faos. Ha metro a oa ket a zo a zo oa ket trawalc'h evit evit ah bon enta bon ma kerez se zo welet un avokad 'vel gwellañ sort tout an dud oa d'accord oa d'accord ganin pe da doulle me zo aet da gad un avokad Hag 'm eus espliket dezhañ petra oa. Deus Sant-Brieg e oa. Hag eñ da lâret din a-raok ober ne forzh petra, ret eo din mont da welet penaos eo an elvaj an elvaj-se kwa hein. Hag he deuet e Kerisi, Kerisi n'eo ket e-kichen Sant-Brieg hein, he deuet da welet. Ha deus deus telefonet din ha lâret ya. Moaien zo moaien zo deoc'h da ampich da ampich ar ar c'hoñstruksion-se. Hag gant ma gwaz a oa me da welet anezhañ da diskutiñ un tamm. Penaos a dremen an traoù, eñ deus lâret din penaos a dremeno an traoù. D'accord oan hag a-briz e oa roet din ivez. Ha me 'ma lâret da tout an dud peogwir oa 20 menaj, 20 menaj hein. Ha 'ma lâret defe da doulle pa dispign ma arc'hant evit paeañ pe voyaj pe dont da Gêr-Isi, deus Pariz, a vo ret da gozh pep hini roiñ un tamm arc'hant hein. Ha tout an dud e vo akseptet. Là ya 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 n'eo ket met eseiñ diskiñ mont mont vo ret vo met goneet goneet ar prosez ez eo a-walc'h. N'on ket mañ-me. Tremen a ray an tamm tremen a ray ar miz zo ha gwelet vo e Sezet eus goulenn kajet blaouez hein. Hag ha tout an dud, an dud zo teod fall e-barzh ar vilaj-se. Oh ma mamm a oa a deva aon koll. Hag a lâre din oh ma Doue met penaos an d'ober me 'ma bet tout se da baeañ. Me 'po ket muioc'h da re all da baeañ. Bon, alors gortoz 'rez aze bon bep tro pa delefonen dezhi an hini 'komz eus se. Met m'on ret ket gwad fall gant se dalc'h ket da boan an traoù a c'harriont pa vo glevet. Et Jean-Claude a deva a deva deva Jean-Claude ma gwaz a deva gwelet memes tra hag a deva diskutet un tamm gant ar gant an dud oa e sevel e labourat war ha ne deva lâret dezhe da doulle met sur a-walc'h oc'h e labourat evit netra hein kar hennezh hennezh a chomo ket aze met pa Get hag an dud e bourk partout. Oh, ma mamm he anv eo Cécile. Oh, paourkaezh Cécile, honnezh a ra gwad fall ganti, honnezh a ra gwad fall ganti. Gwad fall. Ya, ober eo gwad fall. Kar aon deva koll. Koll a ra. Met 'benn ar fin a oa Oa comment on dit nouvelle bonne ankouaet 'm eus an anv. fin dija oa lâret din mat eo, mat eo. Hag ar prosez ar prosed a zo bet a zo bet dalc'het hag am eus gouniet. Hag a oa lakaet war ar war an nor deus ar deus ar mairie, oa lakaet ha 'mamp gouniet met kar div div trev a oa Qu'est-ce que c'était Perak Sevel a sevel a machin met un dra all oa c'hoazh. Ankouaet 'm eus. Añfin, gouniet 'mamp. Met bep miz a ouien pegement am eus dispignet hag a-hend da welet an dud a lâre dezhe hey emaon-me a gleer dalv daou daou 200 comment on dit daou-ugent non 2000 francs. 2000? 2000, ya, 2000. Dan ivez a oa a oa kontant hag unan a dit pegeit a pegeit a dalc'ho se? Me n'on ket tamm met da doull un toull miz hein ah bon? Kar me na dalc'hin ket da loial ma vez ket un tamm bon. A-benn ar fin 12 12 miz goude am eus bet une ur réponse. Ur respont. Hag am gouniet am gouniet. Hag an aotrou a oa a deva goulennet ar c'hoñstruksion-se. Goude em eus bet un tamm bihan kuñv kar eñ deus deus bet kalz a goad fall deva zebriñ e mab zebriñ e mab abalamour da labourat hag he marvet gant e galon. Me 'meus me 'meus N'eus ket bet kuñv kar ma vije bet daou daou poulailler petra 'oa ket moaien da vevañ e-se gant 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 ar c'hwezh a oa hag 'oa ket moaien. Sell aze sell aze fin finiset ma Poulailler a zo klud, n'eo ket amraet. Mont d'ar klud. Ah ya, oui, oui, ya, fin. Oui, oui. Ar klud. Neuze ar c'hludoù aze n'int ket bet graet james quoi. N'int ket bet graet e lec'h all. Na, ge, ge, he mab a deva c'hoant da labourat peogwir oa e micher. Ha fed a doulle a zo gwelet un tamm pelloc'h, un, daou, daou, daou gilometr à peu près goude, ha la savet un un ti boudailher quoi hein, met pell deus tout, deus partout, oant oant o-unan. N'eo ket 'vel aze e-barzh ur villaj e-se 'oa ket 'oa ket moaien da chom hein. Hag an dud an dud 'oa kontant, kontant ha goude e oant kontant. Met an dud na oa ket oa ket du tout se na selle ket anezhe. Ah, gant an teod, aha hein. Kadriñ an ordin da lâret pe pe ah ma petra eo en deus bet drouz pe piv n'en gemer honnezh ivez añfin. Enfin voilà. Et ha goude ha ma kad ar kont ahont, kont ha me a oa ur c'hont hag e wreg hag a oa deuet da felisitiñ anv ha da lâret din oh me 'mije c'hoant da gaout ur sekreterez 'veltoc'h. C'est là e dit se oa felisitiñ anv. Ar film eus ma 'meus da lâret ma 'mije komzet deus ma yaouankiz.